Үтүө күнүнэн күндү телевизорынан көрөөччүлэрбит! Уйгу быйаҥ ыһыахтар Сахабыт сирин бары муннуктарыгар ыытылыннылар. Онтон биһиги кэлэн турабыт Мэҥэ Хаҥалас улууһа Дьүрүлгэн ырыа айааччыларын уонна толорооччуларын общественнай түмсүүтүн 25 сылыгар аналлаах ыһыахха. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги бүгүн илэ хараххытынан көрүөххүт, эт кулгааххытынан истиэххит, саха киһитин сүрэҕин-быарын сылаанньытар уостан түспэт ырыалары, кинилэр автордарын, Онон күөх экраҥҥытыттан тэйимэҥ. Мин аттыбар кэлэн турар Дьүрүлгэн общественнай түмсүү салайааччыта, Саха Республикатын культуратын туйгуна, мелодист, ырыаһыт Иван Аргунов. Онон дьэ Иван Иванович бүгүн эн салайар бу түмсүүн үлэтин-хамнаһын кыратык кэпсээн тураҥҥын оттон бу тоҕо эһиги ыһыаххыт Суола Маарыкка ыытыллыбытын туһунан кэпсээ эрэ. Мин дойдум Суола барахсан төһөлөөх элбэх айар куттаах дьоннору саха дьонугар биллэрбитэ буолуой диэммин мин уосана сүгүрүйэ сатыыр ханыыр убайдарым даҕаны баалларыттан киэн туттаммын бу соторутааҕыта Рафаэль Дмитриевич Баҕатаайыскай 15 сааһын ыллыбыт инникитин миэхэ суосун диэн наһаа үчүгэй сүбэһит убайдаа этибит Дьэ онтон да атын манна биһиэхэ киэн туттар дьоннорбут элбэхтэ быйыл киинэ сыла буоланан сибээстээн Сиэн Өкөр диэн биир кылааска үөрэммит табаарыһым манна ыалдьыттыы тахсыаҕа. Хэп уонна оттон Александр Дмитриев Чүмэчи диэн табаарыһым манна кистэнэ сытар. Ху манна бу дойдуга кини ырыата дайбыта. Онон мин айылҕам, дьонум-сэргэм Бу ыһыаҕы тэрийэрбэр бэйэтэ ыҥырбыт курдук санааммын, дьэ, бу ыһыаҕы ыһарбытын көҥүллүүрүгэр баҕарабын. Иван, оттон эһиги түмсүүгүтүгэр билиҥҥи кэмҥэ төһө элбэх киһи баарый? Хата испиэһэкэ киирбитин 4,5, 4,6 киһи баар. Хапта, 4,5 точнай быһылаах. Оттон кырдьаҕастарбыттан Василий Семенович Трифонов Төҥүлүгэ олорор Куока диэн Попов Николай Михайлович диэн киһи Бүтэйдээххэ баар. Сыпанин Иннокентьевич диэн кырдьаҕас эмиэ баяниспыт, мелодиспыт Төҥүлүгэ олорор. Ол дьону кытта сибээспитин быспаппыт. Алексей Леонтьевич Попов кэс тылын тутуһаммыт биһиги бу Мэҥэ Хаҥаласка эр дьоннору өрө тутарга эн туох эрэ үлэлиир буолаххына үлэҕин онно туһаайаар диэн эппитин тутуһаммын мин наар бу Дьүрүлгэ мелодиста общественнай түмсүүлэригэр эр дьоннору эрэ хомуйа сатаатым. Ол гынан онтум тутах быһыылаах манна мин бу төрөөбүт дойдубар даҕаны суола морук Моорук суолатыгар ырыа ыйааччы кыргыттар наһаа элбэхтэр. Хэп, онон чээ кыргыттарга эмиэ чугаһырбыт буолуо дии саныыбын. Мин саныахпар бу ырыа куттаах Моорук сиригэр ыһыах табыллыа дии саныыбын. Күн да тахсыаҕа, күөнэхпит күөрэйиэҕэ, Ырыа-тойук дуорайыаҕа, онон туругурдун алаас ырыата. Биһиэхэ бу кылгас кэмнээх ардах мэһэйдээбэт. Мин аттыбар кэлэн турар Владимир Кузьмин, кини бу бу Дьаҥхаады сирин-уотун бэйэтин ырыаларыгар аатырдыбыт киһи буолар. Онон мин Владимир Васильевичтан ыйытыахпын баҕарабын, оттон дьэ бу айбыт ырыаларын ханныктар буолалларый, саамай сөбүлүүр, да биллэр ырыаларын? Билэргэ курдук Сыымаха төрөөбүт киһибин Баатарабын. Уонна Анастасия Николаевна Варламова саха биир биллиилээх мелодиһын бастакы аккомпаниатора буолабын. Бииргэ үлэлээбит уонтан тахса сыл бииргэ үлэлээбитим. Онно олорон бастакы ырыам диэн Герой Попов, Федор Кузьмич Попов убайбыт бултаабыт алтаабыт күөлүгэр бултуур этим. Онно сытаммын кини отууланар бэһин туһунан ырыа суруйбутум. Онтон хаалыммыта ол дойдум туһунан. Уонна кэнники Баатар оскуолатын гимнин суруйбутум. Онтон 87 сыллаах эмиэ Анастасия Николаевна паар кабинетынан сопхуоска үлэлии киирбитигэр Тохтурга көһөн киирэн бараммын кэнники Тохтурга үһү сыл олорон онно айбытым туппутум. Бу мин Төхтүрүм диэн наһаа таптаан ыллыыллар. Уонна Маандай Хайылык эһи билэр дьоммут эһи биир сүдү убайбыт Яким Дмитриевич Избеков Хайылыгын туһунан онно эмиэ хайылыктаах быһыытынан эмиэ айбытым. Владимир Васильевич, оттон ырыаларгын ото бу дьүрүлгэн түмүстэҕин айыллыыр дии. Ити ханнык ырыаны хаһан суруллубутай Саха сирэ диэн ырыа уоннаттан эн сүрүн үлэн ото билигин культура специалиһа буолар буллаан дии. Билигин тугу үлэли хамсыы сылдьаҕыный? Аха. Ити 96 сыллаах оһоруллубута. Сахам сирэ. Оруобуна таммахтарбыт брошюра таһаарбыттар этэ. Онтон Иван Иванович Брызгалов Айанаас тылларын булан ыламмын. Баара уһаҕас строкалаах Маяковскай курдук тутуллаах хоһоон этэ. Ону дьиибэргээмин уонна аҕам ис хоһоон наһаа үчүгэй эбит диэбитим. Эмиэ эмискэ бэйэтэ оннук киирэн хаалбыта. Онтон кэнники көрдөһөммүн биир куплеты өссө Иван Ивановичтан бэйэтиттэн эбии суруйтарбытым. Ол ырыа ити туохха ылланар. Алдан хора даже нууччалар ветераннар хордара кэлэн Чурапчыга сахалыы ыллааннар гран-при буолан барбыттар. Бэстээх туһунан баҕар туһуна айыам Өлүөнэ эбэбэр күн аайы Скандинавскайдан биэрэккэ киирэн көрөбүн. Баҕар эбэ бараххан билигин уута хаатыгар туолан наһаа үчүгэй кэрэтийэн ахан турар, улуутуйан ахан турар кэмэ. Баҕар туоҥа таххыа дии саныыбын. Кэтэһэбин бэйэм. Ону күүгүлээн туран айаатааччым. Ону биһи билэрбитинэн эн баянистар общественный түмсүүлэрин салайаҕын. Билигин бу түмсүүгүт тугу үлэлии хамсыы сылдьарый, хас киһини тобуллун? Кыдьаҕастардыын туох бар аккомпаниатор аккордеоннары, иннэр барытын гармошкалары түмэн урут оонньуу сылдьыбыт, билигин оонньуур дьоннор 70 тахха испииһэккэ баар. Онон бу бу тэрээһиҥҥэ бу бүгүн киэһэ биллэн турар уонча нэһилиэк баянистара бары занята сылдьаллар. Аҕыйах да буолар түмсэн эмиэ бэйэбит оонньоон күрэхтэһэн бараммыт улахан республиканскай тэрээһиҥҥэ барыахпытын баҕарабыт. Тааттаҕа буолар Николай Николаевич Тулааһынов кэргэнинээн кэриэстэригэр республиканскай профессионаллар да, оҕолор да, любителлэр да күөн күрэстэригэр бараары. Моорук ыһыаҕа Мэҥэ Хаҥалас улууһун дьүрүлгэн мелодистарын уонна ырыаһыттарын общественнай түмсүүтэ тэриллибитэ 25 сылыгар анаммытын тэҥэ, Суолаттан төрүттээх ааттаах-суоллаах суруйааччыларга, биллиилээх биир дойдулаахтарын үтүө ааттарыгар ананна. Алаас ырыатын былааҕа үөһэ өрө күөрэйдэ, сарсыардаттан ардахтыы тоһуйбут халлааммыт ах баран, алгыс кэннэ арыллан, күн да таҕыста, ырыа да ылланна, эҕэрдэ эриэккэһэ этилиннэ. Ыһыах үөрүүлээх аһыллыытыгар кыттыыны ылла Мэҥэ Хаҥалас улууһун баһылыга Николай Старостин, эҕэрдэтин уонна ылбаҕай ырыатын тириэртэ Саха Республикатын ырыа айааччыларын сойууһун бэрэссэдээтэлэ Алексей Егоров. Бүгүҥҥү ыһыах ураты ыһыах. Ол курдук биһиги сойууспут элбэх чилиэннэрэ бу Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээхтэр. Дьүрүлгэн диэн үрдээх үчүгэйдик ырыа айааччылар түмсүүлэрэ баар. Уйбаан Аргунов халайар. Оннуттан кини сүүрүүлээх-көтүүлээх туох бэйэтэ ураты көрүүлэрдээх буолан дьонун-сэргэтин бу ырыа айааччыларын үрдээх үчүгэйдик түмэн үлэлэтэ сылдьар. Онон Мэҥэ Хаҥалас мелодистара былыр-былыргаттан республикаҕа киэҥник биллэллэр. Ол курдук хаамай элбэх мелодистардаах. Ахсаанынан эрэ буолбакка, уонна хаамай элбэх ырыалары республикаҕа бэлэхтээбит улуус буолар. Онон биһиги куруутун өйдүү бу Николай Сорокин курдук, Дмитрий Санников курдук, Иван Аргунов, Владимир Кузьмин, Петр Васильев ити курдук киһи ааттаатан ааттатан бара турар. Онтон урукку улахан мелодистарбытын бу далбар хотуттарбытын Галина Шакурдина, Анастасия Варламова курдугунан киһи оттон кэпсээтэҕинэ ити ырыа өттүгэр олох муҥура суох киэҥ байҕа буолар. Дэлэҕэ даҕаны мэҥэлэр оттон хайа үрдүгэр диэн ити мээнэ этии буолбатах диэн тоҕо диэтэххэ бу культура духовноска хаамай инники күөҥҥэ сылдьар уонна саха норуотун дьиҥ төрдө буолбут улуус буоллаҕа дии. Онон онтукаларын чиэстээхтик илдьэ сылдьаллар уонна бу Сахабыт сиригэр культура духовнай сайдыытыгар бэйэлэрэ үрдээх үчүгэйдик күүстэрин, кыахтарын, туох баар билиилэрин, дьоҕурдарын барытын биэрэ сылдьаллар. Онон биһиги оттон Ырыа айааччылар союзтара тэриллибитэ 16 сыла. Республика Анастасия Варламова бастакы председателин үллээбитэ. Ол кэнниттэн 2004 сылтан мен халайан бу кэллим баччааҥҥа дылы. Уонна төһүрдээх түмсүүлээхпит, эйэлээхпит, туохха ырыа туһа диэн баран. Онтон бары муннукка ытаабыт дьоммут, инньэ гынаммыт биһи оттон бэйэбит хайда эрэ уратытык атыннык өйдөһөбүт. Баҕар атын дьоннор көрөннөр дьиктиргиэхтэрин соһуйуохтарын сөп биһиги оттон оннук эмэ бэйэбит тылбытынан өйдөһөбүт, бэйэбит бэйэбит иэйиибитинэн билсиһэбит диэн. Онон бүгүн бу дьүрүлгэннэр 25 сылларыгар туох өттүк харалаах кэллилэр диир буоллахха оттон үрдээх таһымнаахтык үлэлээн кэллилэр. Уонна бу хайа да улууска уһуох олоро бу 300 ырыа электроннай варианан уоталынан бу үйэтитиллибитэ. Ити Мэҥэ Хаҥалас улуустарын мелодистарын бу туга сүдү баайа үйэтитиллэн хааллаҕа. Холору фондаҕа кэнчээри кэлэн иһэр кэнчээри ыччаттарга. Уонна хас биирдии ырыайааччы бэйэтин тус бэйэтин айар үлэтин туһугар үрдээн кыһаллан мүһэллэн үлэлиир. Биһи Владимир Кузьмин бу үтүөлээх үлэһит буолбутун үрдээх үчүгэйдик ылынныбыт, үөрдүбүт. Ити курдук оттон биһиги дьоннорбут публичнай дьон буоллахтара, нар дьоҥҥо чугас сылдьар. Онон дьон тугун бу олохпут-дьаһахпыт хайдаҕын биһиги ырыайааччыларбыт айар майгыларыттан билиэх сөп. Оҕурдугунан оттон бүгүҥҥү күҥҥэ бу үрдээх долгутуулаах күн тоҕо диэтэххэ биһин бу тэбиилээх буордаах улахан сиргэ кэлэн турабыт турабыт кэргэмминээн Катялыын биһи билэбит бу иһиттэн элбэх Саха сирин улахан суруйааччылара талааннара интеллектуальнай олоххо элбэҕи хахаҕа биэрбит улахан дьоннорбут үөскээбит сирдэрэ. Ол иһин буолла манна мин оттон били хайда эрэ кутум-сүрүм уратытык манна туохтуур хайда эрэ бэйэтэ эмиэ иһийэр, чуумпурар, иһиллиир. Онон бу манна олорор дьон-сэргэ быйыл үтүө алгыһы ылан этэҥҥэ дьоллоохтук-соргулаахтык олордуннар диэн ыалдьыбакка өһүппэккэ уонна өбүгэлэрин, төрүттэрин өйдөөннөр өссө инникилээҕи, өссө кэскиллээҕи, өссө ыллыктааҕы толкуйдаатыннар, олордуннар диэн биһиги сүрэхтэн баҕарабыт. Ыһыаҕынан диибит уонна. Дьүрүлгэн түмсүү кыттыылааҕа, Лоомтукаҕа олорор, үлэлиир, норуоттан тахсыбыт талааннаах ырыаһыт Иван Назаров биир дойдулааҕын Петр Васильев «Эн үүнүү Сардаана» диэн ырыатын толорон, көрөөччүлэр биһирэбиллэрин ылла. Кэбис да сардаана соһуйан, мин диэки көрдөһө көрүмэ, баҕардар тарбаҕа таарыйан, Кэрэһэбин үргүтэ дуу диэмэ, эн үһүнүй, эн үһүнүй сардаана, үйэ саас кэхтэри билбэккэ, сардаана күөх хочо сулуһа. Бар дьоҥҥор үөрүүнү бэлэхтэн, Ыччакын кэрэҕэ угуйар, Аналыҥ чэлгийдин сылайын, Хас биирбит сүрэҕэр тиийиннэр, Бу сиргэ олоххо тапталы эн үнүй, эн үнүй сардаана үйэ саас кэхтэри билбэккэ сардаана күөх хочо сулуһа бар дьоҥҥор үөрүүнү бэлэхтээ. Намчы олобоҕун үрдүнэн Үрүҥ күн илгэтин ибирдин Ийэ сир бигэйгэҕэр Хаһан да үөр күлүк түспэтин Эн үһүнүй, эн үһүнүй, сардаана, Үйэ саас кэхтэри билбэккэ, Сардаана күөх хочо сулуһа, Бар дьоҥҥор үөрүүнү бэлэхтэ. Эн үһүнүй, эн үһүнүй, сардаана, Үйэ саас кэхтэри билбэккэ, Сардаана күөх хочо сулуһа, Эдэр ыал олоҕун Мин билигин оттон бу Лоомтуга нэһилиэгэр олоробун уонна бу Дьүрүлгэн ырыаны айааччылар ассоциацияларыгар толорооччу быһыытынан сылдьабын. Онон билигин бу Моорукка Дьүрүлгэн 25 сыла юбилейдаах ылыгар кэлэммит бэйэбит ыалдьыттыы сылдьабыт. Бэйэбит естественнэ Дьүрүлгэн концерын билигин көрдөрөөрү турабыт. Мин бэйэм өттүтүн Лоомтуга олоробун диэтим уонна Майаҕа ЖКХ-ҕа аварийно-диспетчерская служба диэҥҥэ диспетчеринэн үлэлиибин. Тырыаны кытта алтыспыппыт өттө иһин ырааттаҕа дии. 17 сыллаахха Петр Васильев ити Эн үүнүү Сардаана диэн ырыатын опера уонна балет театра киирэн ыллаабыппыт. Вот. Онтон ылата ити Петр Васильевтыын, основном Петр Васильев ырыаларын ыллыыбыт. Ыллыыбын оттон. Вот. Уоннаттан бэйэм ырыаны кытта алтыспытым диэн оттон основном культура стипендията. Культура стипендиятыгар уонна ырыаҕа уонна спортка барытыгар Лоомтуга туһатыгар уонна хара бэйэм төрөөбүт дойдум хара туһатыгар оттон мин элбэхтэ килдьибитим диэн ааҕынабын. Вот. Уоннаттан бу бүгүн манна Моҕорокку мустубут дьоннору бу кэлбит ыһыаҕынан кинилэр бары бу хас даҕаны юбилейдаах ыһыахтарынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Уонна да кинилэргэ бары үтүөнү, кэрэни баҕарабыт. Бастакы ырыам Константин Сосин оҕо уһуруйааччытын тылыгар Сааскы вальс диэн. Онтон иккис ырыабын буола итиэн Үүнүй Сардаана диэни иккис кыыспар диэммин анаабытым. Онтон чубу кэнники устунан бэйэм урут ырыа айбат этим таах тыаһатан дьоҥҥо тыаһатар байаанныыр этим ба. Дьиҥинэн уруккута то били спортивнай школа үөрэммит буолан спордунан дьарыктана сылдьыбытым онтон дьэ бу кэнники байааннаан кыра дьэ музыкальныйга үөрэнэммин ол иһин. Отон ырыа устунан онтон эбинэммин чэ устунан ырыа айаан үчүгэй хоһоону буллахпына чэ иһин отучча курдук ырыа баар иһин ыллыыллар. Уонна то хас оҕом аайы диэн күлэллэр этэ 12 оҕо биирдии ырыалаах диэн ону то 12-тэн аһара барбыта. Уонна иһин абааһы көрбөттөр, үчүгэйдик ыллыыллар, эйнииллэр, онон буоллата иһин үчүгэй соҕус ырыалар быһыылаах дии саныыбын. Уонна бэйэм ол билигин ааһыран баран тубуалтыаммыта таҕыстым, онон наһаа ырыаннан улаханнык үлүһүйбэппин. Бу онно-манна ыһыахтарга, бырааһынньыктарга истэбиэтэҕэ эһиил кытыннахпына биэһэн сылым буолар. Ону Сибиэтэҕэ уон түөрпүттэн кыттыбытым, онон билигин ол уже биэһэн сыл эһиилгэ кытыннахпына, бу постоянно кытта сылдьабын ба. Уонна та урут билигин оҕолорбунаан эҥин дьонно манна барытыгар кыттаммыт син бары кэнсиэргэ онно манна кытталлар, онон үрдээх үчүгэй. Эйигин атын улуустарга бу бырааһынньыктарга төһө ыҥыралларый? Атын улуустарга то мин туохха холобура Чурапчыга, Уус Алдаҥа, Тааттанан эҥин убаай-баай үбүлүөйдэргэ онно-манна баран то байааннаан кэлэбин. Ону то баран били билэр дьонноргор эҥин онну баянист баар диэннэр Аммалар эҥин чугун оннук аҕалан дьиэбэр бырахтахтарына то үчүгэйэ бэрт киэһэ ыраах баайарга отугуна били сүөһэлээх астаах буолан мээнэ онно-манна барбаппын. Хаһан эмэ то куоракка киирэн кэнсиэрдээтэхпинэ онно кыттабын уонна мээнэ барбах кэлбэппин. Билигин ото үлэлээбэппин, онон билигин барыахха сөп буолуо гынан баран билигин аны эмиэ пенсияҥ тиийбэт, онно-манна барыаххын. Вот. Онно то билигин бу кэнники ханнык ырыаны айдын, өссө тугу айар былааннааххыный? Кэргэммэр урут бастаан холбооһо дьоммун хибэкки дии биэрбэт этим, бастакы оҕом төрөөбүтэ хибэкки биэрбитим, онтон ырыа эҥин суруйар диэни толкуйдаабакка сылдьыбытым, онтон бу 40 олорбуппут 42 ыы буолан баран дьэ толкуйдааммын кэргэммэр ырыа айбытым. Онтукабын билигин манна ити толоруоҕум уонна ол атын кэнники туох даҕаны пока оһорулла илик. Аны оскуолабыт 100 сааһа Ламдуга диэн онно Иван Ксенофонтов тылларыгар гимн диэн курдук мелодия айбытым онтукабытын оскуола юбилейыгар ыллыахтара. Хара солко суһуохтаргар уларым көчөтөм Амыр күннүүн алтыытыгар үчүгүнан баанчытым Көлүн куба курдук күлүмүрдэ сыырдыктым Кини таһаҕар ама ордук үөскэ таһаҕай доҥҥо Дьэтэн буолан, уоскариҥҥэн үчүн туран, ичэриинэн бүттүүн буолан, сүрэхтэрдиин сиһиктэрэ, көнөн аһайар куба курдук Күлүмүрдэ сирдиктем, күнү тэһэҕэр ама ордуу, үөскэ тэһэҕэй доммут Көтөн куба курдук күлүмүрдэ сирдиктем, күнү тэһэҕэр ама ордуу, үөскэ тэһэҕэй доммут этим, үөскэ тэһэҕэй доммут этим, үөскэ тэһэҕэй Дмитрий Аполлонович, эйигин бу үрүҥ тунах ыһыаҕынан эҕэрдэлээн тураммыт, оттон биһиги билэрбитинэн эн дьүрүлгэн мелодистар түмсүүлэрин тэрийбит уонна бастакы салайааччытынан үлэлээбит киһи буолаҕын. Онон дьэ бу үөрүүлээх үбүлүөйгэ кэлэн тураҥҥын бэйэн санааҕын биһиэхэ үллэһин эрэ. Так, чэ бастатан туран бу ыһыаҕынан итиитик истинник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын бары доҕотторбун, табаарыстарбын алтыһан ааспыт мелодистары. Ол курдук это 91 сыллаахха мин Байкал сопхуоска комсомольскай тэрилтэ секретарынан үлэлээн бүтэн бараммын культура управлениетыгар специалиһынан киирбитим. Ол киирэн баран ити комсомолга үлэлии сылдьар кэмнэрбэр ырыаһыт ыччаттары кытта наһаа алтыспытым. Уонна Онно дьэ культураҕа кэлэн бараммын испэр маннык санаа киирбитэ бу ырыаһыт дьону хайдах эрэ түмпүт киһи диэн. Ол иһин дьэ 95 сыллаахтан саҕалаан бу нэһилиэктэргэ баар наар культура истибиэтитик кыттар дьоннору түмэн кинилэри кытыннаран улуус аатыттан арааһынай конкурстарга, тэрээһиннэргэ кытыннаран киирэн барбыппыт. Уонна Ити Алексей Леонтьевич Поповка биэс тэрийбитим. Сүрдээх тэрээһиннээх баайы уонна Иннокентий Михайлович Сосиҥҥа бу хоһоон суруйааччы киһиэхэ кини хоһоонноругар үгүс элбэх ырыалар суруллан тураллар. Уонна биир өйдөөн хаалбытым хаамай түгэн баар бу Семен Дмитриевич Романовка 20 сыллаах юбилейнай айар биэсэригэр улуус баһылыга Искрээм баһылык баһылык квартира бэлэхтээн турар. Инньэ гынан республика бу ырыа ыллааччылары, ырыа айааччылары нэһилиэккэ баар борустуой дьону хайдар сыанабыл, сыанабыл оҥорор республика соҕотох холобур буолан таххабыта. Дьонтон тирэҕирэн бу нэһилиэккэ баар дьоннору, ырыаһыттары үгүстэрин испиэһэктээн барыларыгар түмэн дьэ маннык көссүүһүлэри тэрийтэлээн уонна билиэт иин анал билиэт иин биэрэн турабыт. Уонна 92 сыллаахха буоллаҕына бу Иван Гаврильевич Тимофеев биһиги улууспут эмиэ биллэр киһитэ урут райком секретарь үлэлээбит оччолорго ОПХ директорынан хорообукка үлэлиир этэ. Ол кини өйөөһүнүнэн Куоһаҕас диэн алааска улуустар маннык улахан ыһыахтарын тэрийэн турабыт. Онно республика мелодистара уонна халалтата биһи улууспут дьоно-сэргэтэ кэлэн кыттыыны ылбыттара. Онно наһаа үчүгэй дьэ тэрээһин буолан ааспыта. Дьэ Ол кэнниттэн дьэ бу Дьүрүлгэн диэн аатыраммыт республикаҕа даҕаны, улууска даҕаны арааһынай тэрээһиннэргэ, мероприятиеларга кыттаммыт дьэ бу Дьүрүлгэн диэн аат дьиннээхтик дьэ баар буолбутун улуус дьоно сэргэтэ дьэ билбиттэрэ дии. Дьэ уонна ити ыһылтан ылата Таммахтар литературнай түмсүүнү кытта сибээстэһэн киирэн барбыппыт. Ону оччолорго Иван Афанасьевич Сысолятин этэ халайааччы. Ол кинини бииргэ үлэлээммит улууспут суруйааччыларын уонна бу айар дьоҕурдаах дьонун түмэммит нэһилиэктэри кытта көсүүлэри тэрийбиппит. Ол тэрийэ биир оннук түгэҥҥэ айаҥҥа сылдьан суруйааччыларга мин этэн эппитим бу түмсүүлээхпит гынама ааппыт суох диэн ону буоллаҕына дьэ аатта толкуйдаан диэн онно ким биир дойдулааҕым Константин Ильич Сосин Дьүрүлгэн диэн ааты иҥэрэн турар. Ол аата дьэ бу күн бүгүҥҥэ дылы дьэ бу иттээччэбит диэн. Онон этиэххэ наада үгүс элбэх айар дьоҕурдаах дьоннор киирэн таҕыстылар. Орохтор атын улууска бааллар. Орохтор билигин да манна бааллар. Кинилэр үгүс элбэх ырыалара, тойуктара билигин улууска туох да үгүс элбэх иһиллэллэр хайыыллар хэптиэ дьон ыллыыр. Ону буоллаана ол тарханарыгар аны туран Дмитрий Санников, Дмитрий Семенович Санников бу аудиозапистары үрдээн устубута. Ол кини устубут запистара бу республикаҕа тархананнар уонна гастроллары тэрийбитэ үгүс элбэх Муомаҕа тиийэ, чэ бу чугас илин эҥэрдэрэ барытын кэрийбиттэрэ. Тааттанан, Амманан, Чурапчынан, Горнайынан, Томпоҕо тиийэ барааччыбыттара Муоманан кытары, Дьокуускайга кытта. Инньэ гынан Дьүрүлгэн аата уола кэҥээн, оло улаатан өссө киэҥник биллэр буолан барбыта. Уонна биир хаамай умнуллубат түгэн диэн баар туох ол Дьүрүлгэҥҥэ үлэлии сылдьыбыт кэммэр биирдэ Иннокентий Михайлович Сосинныын бу дойдубутугар Суолаҕа айаннаан иһэн табаҕа бэтиэр кэлэн маам мин этэр булам Иннокентий Михайловичка бу табаҕа туһунан ырыа хуоҕа диэн ону хаттах хадда эрэ маны хоһоон баара буолар дьон айыа эбитэ диэн ону ол убайым истэн ааспыта онтон күһүн кэлэн арай киһим дьэ бу хоһоон бу баар диэн хуруйдум диэн хаайын иһигэр уже хуруйа ааспыт ону бу табаҕа диэн хоһоону көрөн ааҕан билсибитим туох да наһаа үчүгэйдик табыллан уруллубут хоһоон этэ. Ону дьэ токкуйдаан маа кыһын устатыгар буоллаҕына кыһын Кыым хаһыакка дьаһаҥа конкурс услуобуйата тэрийэммин түһэрдим. Ол конкурсум аны туох диэн хоһооҥҥо ырыа айыытыгар диэн эптиэ. Аны мин санаатахпына республика инник конкурс суох этэ эптиэ. Ол маан дьэ испэр куттана да саныыр этим бу баар ким да ырыа айыа уоҕа диэн оптимилуути. Ону баара 93 сыллаахха бэс ыйыгар дьэ бу ыһыахтар арый бүппүттэрин кэннэ табаҕа кэлэммит ол уол табаҕа диэн хоһооҥҥо дьэ ырыа айыыт айбыт дьон мелодияларын кэлэн иһитиннэллэригэр конкурспутун дьэ ыыттыбыт. Онно дьэ сүүрбэттэн тахха киһи кэлэн кытынна дьэ соһуйуох иһин. Туох да үрдээх соһуйдубут, киһи боҕо муһунна, табаҕалар бары муһуннулар. Дьэ ырыаһыт боҕото кэлэн биир хоһооҥҥо олох интэриэһинэй баайа атын-атын ырыа мелодиялар ыллааннара диэн. Онно буоллаҕына жюри дьэ быһаарыытынан Марфа Данилова биһэ дьиибит мелодистка бастаан таҕыста. Дьэ ол гынан баран, дьэ норуот табаҕалар ити истэбин ээ, табаҕалар уонна атын да улууска бара сылдьан, иһин табаҕаттан төрүттээхтэр Анастасия Варламова ырыатын сөбүлээн ыллыыллар. Ол жюри төһө да Марфа Данилова диэнин бастаппытын иһин. Онон буоллаҕына бу норуот бэйэтэ сөбүлээн истибит мелодиятын короче үчүгэй ырыа бэйэтэ тэһэ көтөн били таххар эбит эбит уонна норуот сөбүлээн ыллыыр эбит. Дьэ иннигинэн ити конкурска хайаан турабыт бу биир ырыаҕа конкурс оҥорон дьон сөбүлүүр ырыатын киһи айан таһаарыахха сөп эбит диэн эп диэн. Хайдах эрэ били күүһүлээһин курдук гынан баран чэһин үчүгэй мелодиянан арыллан таххар эбит Онон дьэ итиирдик үлэлэр ыытыллан тураллар. Уонна үгүс элбэх өтө билиҥҥээҥҥэ дылы бу мин телевидениеҕа үлэлии барбытым, мин кэннибиттэн Дмитрий Санников хаалбыта. Уонна үгүс элбэх үлэни ыыппыта. Саҥа ааттар диэн конкурстар ыытыллаллар этэ, ымыылаах ырыаһыттар диэн эдэр айааччыларга эмиэ республика конкурса ыытыллыбыта уонна телевизорынан иин чакыракый маннык устуулары клиптэри иин барытын устан бэйэбит улууһун спорт дьонун сырдата сатыыр этибит уонна дьэ бу 99 сыллаахха биһи Уус Алдантан бу Иван Иванович кэлбитин кэннэ Дорообо Уйбаан диэн улахан биэчэр тэрийэн турабыт мелодистар. Уонна дьэ бу убайбыт билигин бу Иван Иванович салайа сылдьар сүрдээх тэрээһиннээхтик, сүрдээх үчүгэй баҕайытык. Онон дьэ түмүкпэр бу кинилэргэ баҕарыам этэ дьолу-соргуну, айбыт бу талааннара, айар талааннара хаһан да кырдьыбатын. Уонна бу кинилэр ырыалара Этэргэ дылы, аар хатыҥ систэри уҥуордаан өссө да ыраата үрдүү турарыгар баҕарыам этэ, ыллана турдуннар диэн этигиттик. Дьэ, Дмитрий Аполлонович, ото биһи көрөөччүлэрбит кэтэһэн олорор буолуохтаахтар. Эн айбыт ветеран убайым диэн ырыаҕын хаһан суруйбуккунуй? Манна эмиэ иһигэр остуоруйалаах эбит. Егоров Роман Никифорович диэн манна убайдаах этим ветеран, эригэ кыттыбыт киһи. Ол кини хайда эрэ биһи бу аймахтартан Дьөгүөрэптэртэн мэтээллээх сыанаҕа таххан олорорун көрөн киһи хайдар астынар, дуоһуйар. Бу биһиги аймах Дьөгүөрэптэртэн бу ветеран баара диэбит курдук мин оҕо эрдэхпиттэн көрөр этим эбит. Дьэ ол онно сылдьан ити санаа уонна биһиги дьиэ кэргэн туох да сүрдээн астынар этибит. Онно буоллаҕына мин убайым Петр Аполлонович Егоров диэн маҥнай ырыа суруйбута диye. Ити ветеран убайбар диэни. Ол гынан били байааҥҥа тыаһатар этэ кини хайдах эрэ атыннык оонньуур этэ. Ону буоллаҕына мин ыламмын дьэ кини ырыатын ыламмын олох тупсаран тупсаран биэрдэҕим диye. Улахан тупсаран аранжировка диэбит курдук диye. Уонна ол ырыаны дьэ ыллаан ити хас сыллаахха буолуой 94 сыллаахха 95 сыллаахха буоллаа дии. Ити юбилейга Кыайыы юбилейыгар оруобуна түбэһиннэрэммин телевизорга клип оҥорон таһаарбытым. Онтон ыта да дьон сэргэстэр билэр эбит. Тулабар сибэкки ыһыллар, сибэкки эгэлгэ кэрэтэ, аромат сытынан дыргыллар, ньургуһун таҥара кийиитэ аромат сытынан дыргыллар, ньургуһун таҥара кийиитэ. Төрөбүт алааспар үүрүктэнэ Түбэстим сибэкки ыһыаҕар Көрүстэ миигин эҕэрдэлээн Бу иппит миние айылҕам көрүстэ миигин эҕэрдэлэн бу иппит миние айылҕам. Тулабар сибэкки ыһыллар, сибэкки эгэлгэ кэрэтэ аромат сытынан дыргыллар Ньургуһун таҥара кийиитэ аромат сытынан дыргыллар Ньургуһун таҥара кийиитэ. Константин Ильич эйиигин бу үрүҥ тунах ыһыаҕынан эҕэрдэлиибит. Ону да бу Дьүрүлгэн общественнай түмсүү 25 сылыгар кэлэн туран бу эйигиттэн бэйэҕиттэн истиэхпитин баҕарабыт. Бу Дьүрүлгэн диэн ааты кинилэргэ иҥэрбит киһи эн буолаҕын. Онон дьэ ол туһунан кылгастык кэпсээ эрэ. 25 сыллааҕыта урут суруйааччылар союзтара, Хахайын суруйааччыларын союзтара улуустарынан литература сылыгар аналлаах бөлөҕүнэн таххаллар этэ. Ол үрдээх тэрээһиннээх буолар этэ. Оччотооҕута биһиэхэ Даланнаах таххыбыттара Мэҥэ Хаҥаласка уонна кинилэр Төхтүттэн Төҥүлү диэки барбыттара. Онтон биһи атыттар иккис бөлөхпүт буолан Иннокентий Хосин буолан уонна мелодистар буоламмыт бу Суоланы өрө бардахпыт, Өлөчөйгө тиийэ барбыппыт хас да хонукка. Онно төннөн иһэммит оччотооҕута Оройуон хаһыатын редактора Иван Брызгалов кытта олорсо сылдьабыт. Кини массыынатыгар уонна Дмитрий Дьөгүөрэп оччотооҕута мелодист биһи түмсүү тэринэн эрэбит дьонон биһиэхэ убайдарбыт аатта булан кулун эрэ диэн айаннаан истэхпинэ эппитэ. Онон Иннокентий Михайлович, Иван Брызгалов уонна да атыттар чэ бары ол айан айаннаан иһэннэр бэйэлэрин тылларын тылларын эппиттэрэ. Онно мин буоллаҕына хас да тыл этээри гынан бараммын бэрэ хаҥа оҕус тылла этиэххэ диэн дьүрүлүйэр диэнтэн уонна күрүлгэн диэн тылтан таһаараммын дьүрүлгэн диэн толкуйдааммын дьүрүлгэн диэтэхпинэ хайдаҕа диэппэр дьэ хуруммута. Онтон мелодистар түмсэннэр ол аат мунньуллубутунан мунньахтаан бараннар бу дьүрүлгэн диэн үчүгэй эбит диэннэр мин толкуйдаабыт тылбын аатылыммыттар этэ. Онон бу Мэҥэ Хаҥаластар мелодистарын түмсүүлэрин сүрэхтээбит аҕалара буоларбынан мин хайдах эрэ астына саныыбын. Константин Ильич кэпсээнин иһин махтал, эйиэхэ бүгүҥҥү дьоро киэһэҕэ бары үчүгэйи баҕарабыт, оннуттан айар үлэн өссө даҕаны тахса турдун. Ыһыахтыы кэлбит дьон-сэргэ бу курдук үөрэ-көтө сөбүлүүр ырыаларын истэн, астына-дуоһуйа сынньаннылар. Онтон ыһыах ураты ыалдьыттарынан буоллулар Кытай Республикатыттан кэлэ сылдьар делегация. 你说这个节日对我印象非常深。 Ваш национальный праздник нам произвел глубокое впечатление. 你说这这种这种节日，我是第一次第一次参加。 На всю жизнь я первый раз принял участие в мероприятиях, посвященных значит, национальному празднику народов Якутии. 使我看到了这个这个雅库这个民族啊，这么和谐，呃，这么友好，这个像一个大家庭一样，大家在一起过这个节日，呃，你说深受感动。 Путем этого мероприятия я видел, что народ Якутии очень сплоченный, у них семейная церемония. Поэтому я, как китайец, очень рад. Бүгүҥҥү үөрүүлээх түгэҥҥэ дьүрүлгэннэргэ күндү ыалдьыт буолан тураллар. Бу кинилэр доҕотторо, биир идэлээхтэрэ, суруйааччылар, онон дьэрэ туох баҕа санаалаах кэлэн тураргыт ону билиһиннэрин эрэ баһаалыста. Дьэ, бу манна ырыа айааччылар бу 25 сылларыгар кэлэн турабыт эптэ. Ырыа хоһооннуун бииргэ мэлдьи буолар эптэ. Кыыс уол тапталын курдук мэлдьи биир буолар. Ырыа ыһыаҕа диэн урут биһи эмиэ хаһан ыытан турабыт. Онон бу ырыа ыһыаҕар манна ырыаһыттар, ырыаны айааччылар мустубуттарыгар биһи кэлэммит үчүгэй ыһыахтыы сылдьабыт. Онон ыһыаххытынан эҕэрдэлиибит эптэ биһи. Наһаа үчүгэй кэмҥэ бу оҥоһуллубут уонна ити Уйбаан Аргунов бараххан маннык кини инициативатынан уонна аты бу нэһилиэк ону өйөөн уонна дьаһалта бу улуус дьаһалтата өйөөн оҥорбутуттан биһиги үөрдүбүт. Ол тоҕо диэтэххэ Уйбаан биһиги көмүс күһүммүтүн баран киэргэтэр элбэхтик киэргэппитэ Улуу Тобуруокап киэнин. Уонна Рафаэль Баҕатаайыскай 85 сааһа манна туолбут биһи манна кэлэн бу дойдутугар сыдьаммыт бу кырдьык маны сиргэ бу кырдалга сүүрбүттэн биһиги санаабытыгар эмиэ үчүгэй курдук. Онтон Байкаалабы оттон биһи остуоруйаҕа үөрэппит дьон быһыытынан ол оччотооҕу балаһыанньа быһыытынан былаас охсуһуута эмиэ хаһан баара баар. Ону эмиэ көрбүппүтүн ити сирин-уотун көрбүппүтүгэр маннык буолуо баҕар диэн оҥорон эмиэ көрбүппүт эмиэ үчүгэй курдук. Онон уонна Тимофеев диэн оттон Ыстапаан улахан поэт буоллаҕа диэп диэ. Бу Саха сирин сүҥкэн биир поэттэриттэн биллэр киһи диэ. Уонна били сэрии буолбатын диэн буо киниэнэ ону биһи землякпыт Георгий Никифоров быйыл юбилейа эмиэ онон Ол икки алтыһаннар үрдээх улахан дьоҥҥо биэрдэхтэрэ бу Саха сирин ону кургом ол иһин кинини бу биһи маспыт оппукка көрөн турар буолла итинник үчүгэй дьоннордоох буоламмыт уонна туох этиэхпиний кургом киһи саха дьоно сайын курдук сайаҕас дууһалаах буолуохтаах кургом сүрэҕэ кургом күөх харыйа курдук кыһынны хагдарыйбат буолуохтаах уонна да кургом тапталы харыстаан үчүгэйдик кыдьан баран таптар өссө үчүгэй онон тапталы харыстыахха Үтүөкэн бэйэлээх ырыа ыһыаҕар бииргэ тутуспутунан бу харалааҥкы буоламмыт аттаҕа аннынан айаннааммыт үчүгэй баатык кэллибит күммүт тубуста ыһыах үчүгэй баҕайы барыта эҕэрдэ буолуохтун бастакынан бу биһигини ыҥырбыт Уйбаан Аргунов табаарыспыт доҕорбут Дьүһүлгэн туга түмсүүтэ үйэ чиэппэрэ буолбутунан ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибин. Онно барыта наһаа үчүгэй манна улуус Ырыа суруйан биэриэм диэ. Ырыа диэн кырдьык даҕаны хоһоонньуттан кытта тутулуктаах. Биһи адьас биһигини көтүтэр, таһаарар ырыалары айан таһаарар дьоммут мелодистэр буолаллар. Инньэ гынан махтал улахан кинилэргэ. Мин инньэ гынан ырыа элбээтэ хоһооннорбор. Онон дьэ махтанан туран баһыба махтал уонна эҕэрдэ. Улуус таһымыгар буолла бу ыһыах үчүгэйэ диэн эптиэм. Манна улуус баһылыга баар, үчүгэй баҕайы барыта. Эһигини бу үрүҥ тунах ыһыаҕынан эҕэрдэлиибит. Өссө даҕаны айа-тута турун, куруутун Мэҥэ Хаҥаластар бу ырыа айааччыларын кыттары бииргэ алтыһан үлэлээн-хамсаан. Тулабан унааран сандара күлүмнэн Көй салгын уоҕунан көнньүөрдэ туймарта Күнүм уота күн толбон түмэн Күнүмүнү күлүмнүүр. Эйэргии, эккэлии, эҥэрбэр сыһына. Күнүм отаги толбон дьилмэй. Күлүмнүүр, күлүмнүүр, айылҕа малыба. Күнүм отаги толбон дьилмэй. Күлүмнүүр, күлүмнүүр, айылҕа малыба. Күлүмнүүр, күлүмнүүр, айылҕа малыба. Сиргэ таптал, дьоҥҥо таптал баар буолуохтааҕын Аҕарабын сиригэр Колин бүгүн эмээхэн кэлин бочороке ырыаллары Олин бүгүн эмээхэн кэлин бочороке ырыаллары Силигэ олорортон ама ордугу кэли дьоҥҥо дьолу баҕарарга ама туох күүстэннэһиэй Ой бүгүнэми кэллим учорге Тапталы аргыстанан ааһар күнү.